Right mwancho mwana butkobo ya buri twigare Juma tariki 15 cy'umutinyo yiga 11 mwaka wiga na manga berega konekwa itko lya rero ligima kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wiki county ya Nairobi tinga kiboiga bayibori babiri bakuburirwa kwaneke ngo kibari kurenda abana babo ligwetankurwa se ebikore bio obutumekibwa mariyogo yo gutindia ekionga chinsa inye litwe ligare Juma asenchera yobukira nunkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia ye manyererio ni ga kwa Wilson ekionga chinsanya ni gotogo cha kamuninga na yuwe cyane kurwa se county ya Nyamira nike gati ya menyi kurwa se kenyorokia Mutagara eye gotoka se ward ya Bosamaro bunge ya West Mugirange county ya Nyamira babo kemambia rero no muchano maiga yo mungina bwe myake menge gotoka gesungetie asinchira cy'ubututukanu korengana amono mugambi kurwa ase ekenyorokio kia Mutagara ni gobagotabuna tibamaite Kenya kabagikwira omungino yo kuira egetambo kirogyo kuruse omoyo tinga kaboigo habirga kurwa abosemi gucia sabantu cinga kibabwate ebirengererio kwanike ngusanga bare munenchiremo yo kugayana na ukora ebikore bingamne biga by'abantu goita na boiga abandi gutoka baitire achinjira cyo bututukanu konyaka wabigo kyana ase orogongoro gusi robote uru ni gorwariganirwa no murikito Fred Agari igajete saa 10 mwane maragonga wana mami nalio mwana oyajicha mwane okondangeria umungino yogo bwate myaka 55 nigo batiganite litukuligoro amona bamate kurende chinga kya chete nyomba mwaje onde tayo ochete kumanyanga nkerengeriki abwate ngetima yetie kerengereri achete koira kiagerega ntebe tuminaga kagana kulira obori akamenya ntebe no tara kora obori ocho Jumapili ocho chichorusi obori abana banyorero nguri inki akyumongino yo gacheta geita ngo chikogenda na kagana oborimu nanyora gesungeti umwana okumaya ntebe yaya kura nakura linda bamatirinde bayigwa bachicha bono naichana igolende nachaka kulira iro umungino yogo bwate myaka 55 nigo batiganite litukuligoro amona bamate kurende chinga kya chete nyomba mwaje onde tayo ochete kumanyanga nkerengeriki abwate orengana neri uko twanyorira se omuko igorira abere lyogoichana mono kero kende naba mugusia tebetenga nabo abana bagusali na inde umane nabo bakwaberu omwana oyoye okurukurobini omaye nembulinga na ire twasale gukora egasi na inde akanyarka bagako gosororo ebenga engerie yiga aroje gwakana nerarra yabete nene kero kende bwe ogera bweita kurengana no mugambi bwe sublocation y'Enchoro Richard Mwenche Ogichana nigabaga korera iguru yeli rubarusia se omuguko bwe yanga yaje buna omwano ye Robin amochandire birengerero kubwatakana no gutama kwaye korunka eliyo gwetanga tabe kubyara asebono nonye no mugambi ababoliriye abantu bonse gwetanga ne birengerero binge nabo igoko bolyo bosemya kurwa sonde eligwe konya na kwerusana ne kurwa se birengerero bine bibe byo kweita ono oyikire kora ale bwado baisi abantu baitonga ikaro omwitinyano gwe birengerero chire bose kare birengerero byabiribe neganirie at least abantu basanga birengerero mu abantu bamwabo elinde basemania asobia na bantu mbako na cheki na buneke igara mongena eleniana chire getariki ya se kenyoro so nale wado ese abantu baitaba na karolingana ria chire buneli tema koliyo bokonyi gotera na se chyo bischeito nani nzabo to ko basemia saba yo mento sure asengencho mongeno yararire na ande yabwenera tuju karanse ne family oikaranse mokwana mangana ye family kipamoja elinda twansi pito twaro morembe omwana oyi Robin acha kweningina kiagera ngina garirete otengo monto gerire na asirire Robin ona isengenjara ire siko atana kororoka na sama tukayonzi ginko ripotere tembe kurwa se kinyorugia Enchoro sublocation ye gotoka Mutagara godia Bosamaro bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira inche Fred Agari Tano murikito Fred Agari na roboto ruwasenchera yobo ikiranu mwanchimurete kwirana ase county ya Kisii litko liarero nigo omujumbe okitutu chache noto muskeja Faith Mukanya kundi aberega kuburi abayiburi korenda abana babo cinga kikiga baraso mutumo kobwerusa eligwetankurwa se bikore bya obutumekibwa mariyogo yogotindia nabo igo inyomo yagenkyo
Moske Nyakundi nigae kwa na igari tkolia rero chinga kikirana asumo igabwa matanga asensemelia ya Kirenda ime ya Marani ebunge ya Kitutu ya county ya Kisii na tukomanyigwa no Murikito Daniel Ontiri na sensemo ya Marani ime ebunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii asili tukulia rero mubunge webunge yo Moske Jafeth Mukaya Nyakundi arairombe ya barai bande kurwa sensemiyo higati yabo Moske Dominic Moset Muko Moske Richard Dokari higati ya barai banda bange abwasobwamo baika somwega abwa matanga uyurenge boko mweni mongina papeshwa kirubondiki uyumayikanete buna peri mwega boigo ikirenwa nomboro monene bobomenyi boigo nabobwatani kurwa chi sector au came from kubotekana no kogendera gukina kumubaro bwa bana inse yemeke 13 abo bakonyora marita mapema negati abo bagendere gwetera emechando au asorongo rwagusi magaga yokoremia ya matiyo Moske Nyakundi nigaboria amasikani asabana bakena muna baiseke eliko batanga kurwa samarita mapema na marwiri au egento kera baise guturubania amasomo abo bone una abana baito bare chi holiday koranche abamura baregaiga nabagaka baki torende abana baita bake bali balenka munya ko baligere limono koranje aye kokoranga ka uniform kalika ko kiri koranje genda gore uniform obegerengo wigire mukao Nyakundi chinga kiboigo hasanga nigetaseni kyagetembe nigamenta igoro ya magendera yikiraniri hase Kitutu cha North egatiabo mangana yichistima binyoro 10 na kianda nigo byanyorire na kuyigirwe stima boikirenu bosa batali wakanira kende gionsi inje na debirega emyake ya nemetanga ni 5 ngote majuu chini abantu baito bonsipi balegaiga banyore stima nonye bali bagotara bokuko tobabekere ili bagotara baite uya mbaba sokogochwa eyore uya gosere bobe ndose intubo gasoto weta na abuli baweta botukondoko baroserie chera yabo asomokyoe bokongura na kurubura chipara hasi chinsemo au hasi chiwodinye cha Kitutu cha North negati yaria boigo hakwanire na kuboria abamenya hasi chinseme cho botwaro kwege na Salem nabuna ke magendero ebunge yo nigere asagiya chipara na rosi amakoli unepale kurukunya motaro yagenda kiyo moncha yalenga matoboka ogende iriani na barose esten mutaboli go kiyo moncha na rosi epale iriani agonyi na rosi epara yaramo muchande ko rosi bono kuna tukukwana iga uno gakichiga sejisionzingo kora inkinene mutagete gaki kose mutagete kwa seli bono mapema asense mwende siasa ya wodi ya Marani nigo ya bwatanse Moske Richard Okari na Dominic Muko batemana chinguru bonsi barolekana gotware kirenga gyo kogendera gosira bamenyi be wodi ya Marani asa matukale bosyo asome ndatara akora ronto wanje tunabona chipara makoli ani asalegete no yotokonya panga takumana ngaki ateko kolega asio national government abachakorosia makoli chibasa chayo sali bikorosia makoli yo mu MCA tigakota abachora ngaminto nto goitera egente kineke besana akara toranyore ntorero bogabe tanga minto nto goitera ngakitonchu kabarende ukali mumuroche mamu nakono goita iga murochi mumurochi ama nale gusabanga mugako yo minto twala moire chintunde chiga isato nale mwale gwanchaiga ndara mukonya sinini tali bogaki Gurubudrike daseni kyagetembe kurega Kitutu cha North ase county ya Kisii Ritarane nguruku Daniel Ontiri Murikito Daniel Ontiri na roboto ruwasenchira yobo ikiranu tokorana asensemo yebunge yabo machoge borabu kwani nkororo kugo cha mumunenchiremo yokonyora chinguru elikorenta omurembe ase orgonguro gusi aniganya kabaga ukwanwa amuno yokabiri omujumbe obumachoge borabu Moske Professor Zadok Abel Ogutu abwasa berka otemna nigo eribuya egesakyo musigo chamo elikorosia ekiama mumunenchiremo yokwera usibo bochori obonene bo mwaka 2027 roboto ruo nigo rwariganirwa no Murikito Isaiah Maobe
gaukwana asa matanga ya moime yabo chiburabuyo kabeiro muchumbo machogo waburabu musikasado kugutu nigatebire muna umugusi ase chinga kiechi nigatabwati ubura yubuya obura konye goika ase serikali nabo igokene kingo mugusi ngonyora ale bintu bya serikali una yakabeire kurwa matuka magega opinion usibono iga buno bugambi bwarutu bwachaka ntobwati omoteneneri obwate agenda yo mugusi njete ngoteba nga aina makosa agekogera ogoso osio bo mugusine sabali bale bagotangana bale bakobwata nyuma igo ngukagera ngali bagochaka tibachake lakini nene banyore nga abandi bategerera rali batigete nyuma na kiki ndagote chinga kichecho musike ugutu nigatebire buna umugusi nigatabwatiri bagaligi ya serikali nganonya ekero ebintu bikorwegwa umugusi nigatari konyora amabagama ya asengencho buna abarayi kurwa sorongo rwagusi tibarachamo na kobeka chenda yo mugusi bosio moma etena bono ega engakenero mugusi atabwate no mu PS no yomo njanya koba it is historical unless abarayi bakorwa bachumbe bakiramo bakolere engane yemo yokuagacho mugusi tokoenda 2027 otokoenda munamase tego twanguru ase ensemo yende omusike ogutu nigatebire buna mugusi nigaganeti amangana mange kurwa serikali gati yabo amagenderero negento kirakonyo mugusi konyora mangana yonsi nekero abarayi bakiramo na korosie saiga eyemo yo mugusi tigana mangana ya Kenya national agenda whatever. You can talk about corruption, you can talk about so many things, that's a national agenda. Lakini agenda ya mugusi nelie. Agenda ya mugusi ne se miego ikaro mugusi. E pare go ikaro mugusi. Emeremo ye government go ikaraki mugusi. Nabo igo gotatwara ekiama ekemo ky'umugusi ya sorogongo rugusi umusiko gutu nigatebire buna ekiama ky'umugusi na kiyoka kiramwe chinguru go kwanirana anemono ekero emesa yebintu bikurwewa amo ne serikali antirio mugusi okiramo atware liogiriaye atware kiama kiaye na kechika wenyo na kigogeka ne nyombe gotu umugusi igago chikoba omonto gokaribishwa asi nyomba chia bantu twaisane nege sakweke netole abatoko sokia bachumbe baito be kiama geito baba ikomi baba kianda bunda kubwata kana constitution sobwate gusi se omoeli omusiko gutu nigaburira abagusi kubwatuka ebyama byebisa kubinde gentagote buna ekero ebintu bikorwa mo ne serikali ebisa kwebine bikoirana byabagana ebinte ebyo naboigo kweba omugusi ogotege kiama ekoro ku ODM kengege na magesabire the truth nelinga ekero mogera ko euli bagase government ya Ruto ekero bakwa mwanga obachikobeka bakurangire ne bagere boka ekero mogera tagete numbers gagukwana about Nyanza batiekera ikira tagete kobagana emeremo yabo gagukwana about Luo Nyanza. So it is high time tonyora obo mubu gusi ura twale nyombe yemo egotu nechietu ora chingoro lakini ere nyomba yaito inkolipoteri yegetaseni kiagetembe kurwasi chinsemo chanyambunwa chigotoka ase wodi yabo chiburabu imeye bunge ya machoge bwa bwa county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maobe Yamono sana muriketo Isaiah Maobe roboti rwasenchira yobo kiranu Manchimure tukwirana asensemo ndi kubatkana amo nobo mobu mugusi obogenda kunya kabobo kwanwa achinsemo anamona soronguro gusi maiga ya abajumbe kumenana ase umuchu Nairobi nigegati ya abamenyi be county ya Kisii nabo igabarayi bagendete gwesoke na kurwa ibirengere byabo nigabo igo babiri bagotamna nerubuya anamono onyobo mobu igabo mugusi bogo cyakwana kigwa wana kinga bwo babiri bokubaterania ebyombe namono ebyombe bya abagaka goika asensemelia ikanisa natukumanyigwa no muriketo Bransagini isena Habire oka aelire korwa ensemo y'abari bagusi komera na Serena na Nairobi gokwanera bombo gusi engana egendererete kwalgeni ibirengereri au kurwa sabana inchi na boga bari borogongo elia lero nigo omonyakiro bobo mu bwa Taifa Democratic Coalition TDC oyibo igoro morike monene bw'ikyama gya Kenya National Congress KNC umuske Benjamin Gisore gokwana kurwa somoyiga bwa matanga chinsemo cyaga cuba county ya Nyamira
nigo moche bagavana borogongo asugotabwatania abagusi bonsi kobono kogendereria obobisa bwa gisiasa goika okobunorobe base ensemo ya keroka ekero mokonyora omugavana okoro kunyaribo na bari mwarugusi mokonyora omugavana okoro kusimba arati batebi barentiro bosoku gusi abagusi ntokorwanirira orobebe rwakeroka ing'ambu yatoitanania manyinga bori nobosoku kori nakwokoretwo obonyira gusi mubakanie Benjamina nigo amochi abaseneta omoske okongo omogeni na bigo moske Richard Onyonga asoko genderera kugikere obukorere bw'abagavana babo ndibagali kubabwatesa na gukinia ebirengo by'eki county gutinya oborayi na bigo kubwaterana n'aba MC abo boigo babwategetari ayarengeto obukorere bw'eki county gose oversight mokonyoro musani one okoroku senior council okongo omogeni motebi konyento musigete lakini ngwesi koragotia atige konya gotara naba murei gabechanga bakomobo genki okorwani gavana ega eseneta igebwanete gotara naba MCA taribo erinde bakore legislation tinda atebanga nyaribo nomuya lakini obana mboringa oversight ekorwarari ekorwase assembly no nyonka ninje nkomotebinde neratiga mangana ayo mario gota yo tinya gitari kigasi ekitogo kora onya monyi wete chibesa chirega obotachiri bora imbogenda aseme buko y'abantu gosebono chinga kichecho oyo kabero mo MCA okiogoro moske Samuel Apoko nigo boigo ao koboko engano yogo chamo komogusi engana ya chagetigwe nensemo ya baraikuru somoche ona Nairobi ntaite kopongesa abachumbe baria baito bagusi karongo kwana gusi wa minute kisina Nyamira asogo chamo enjereri baumiranete obairana ningambu yamo na asenge jogo chake mission ngeyo kurende ngo banyorie nga onde bwencho wate idea area tigato mubake na kumwirana ningambu yamo na asenge jogo chake ni setu wengia yokubeka bagusiyamo ya kabere mbatebi ngarinde e process yeri mwachagete tigagendere gochimotwe bono na moment abachumbe the next meeting na njina wana ariko ba advising ebe all elected leaders abagabana babere aba deputy governor babere aba women rep babere aba senator banne because into bwata aba elected babere na aba nominated babere speaker ye county assembly chonsi bere Nyamira na Kisii na aba MCA bons ba Kisii na Nyamira and the third meeting then ebe the elected leaders and the former leaders keramo abekire igo mo kole yo mo mago jabon mutuaro opinion leaders bonds bagusi then mo make the missions and mo forge ahead Eretarian Brian na sagini isena sana mulkito Brian sagini sena norbotu ruasenchira yobo kirnu tokorana asensemo ye bunge ya bobasi ritkolia leronigo omo MCA wewodi ya nyachakio muske Naftal Onkoba aberka gwesokia na ukwanira igoro yogutekerani kwa magendro ase county ya Kisii okwana ritkolia lero chinga kikirana asumo igabo matanga asensemo ye kenyuroke ebiosi bunge ya bobasi nigo muske Naftal aberka otamna nigo chi project a chigende kukwama asenseme ye kati yabo ogutekerana wakoro isigwa gochpara na koboria serikali ya county ya Kisii insio muske Paul Simbara tigo chia kulidiria engane yo na goikirania chiria abalirete amenyibe county ya Kisii aturusirie banko bobe umusikobiri na twensi kwa katolebi eliogi komo konyoro mu president ito motebi gaki bango yakorere gento kieke ya tonyare mu wanti to kiri boti yiboigo umujumbo ito no ara ebango ya tonyarire na okonyoro kwa abantu baito igokorogoke igobono tigato musabiri nyasa kune nkoro yaye ebangeri akore gento kieke ayeke yake igo hiyo ndio maombi tunasema kwa national government egento ndatege kweba nainde akero tugusabira serikali eri ya iguru na nsa tubwate serikali yaito ya Kisii county government ali boigo moye sabere mono njibuna ndo chega nitia masabo mono sana no kubwana ule ya Nairobi uise koligereria performance development
chikwota chonsi tibali mo gosoma chigaseti na wa Kisii mere ko number 47 out of number what 47 ninga chibe chicha magenderero chiri gosoka chikorege ntukeke noni ga na toikara steiga asengenjo chibesa chitari gosoki gwa subwango chikora magenderero na umoko ligereri noni chipara chirosiria masebe muri bichirora epare go connect kera n'abantu ba Mochengo igero siri sebe tirakorwe koru epare go connect Rugoraiga Chironge Erombuyere epare go paka borangi mate yari go straera gere ni sebe na kieko garango tebange serikali nerebe kwa masabo muno eri n'umugabano ito ari risikibesa chikorege ndokeke chikora magendero because otu achoretu nero resiyo ye county ari risikibesa chikora magendero. That's why we mutumure gwikira munongo kira mwari bw'ikionga chinsenya butko bwigabo Juma asabari kibaito ba mangana majyan kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi nko bakirangambia muno nabe gutugwa kirangambia muno soko chora kulgirire ekionga chinsanye butko bwigabo Juma chenkoro kwa Kevin onkoba kurwase nsemelia je manyirio ni gakoro kwa Wilson Makori. Asa Marieta nkoruk Sister Phyllis Gesare njenomo sister kurwase Kimbia Sisters of the Blessed Virgin kwa niaba yo musasiri tomonene Father Edward Nyakundi uyoro in charge ya